Enw fi yw Lois Angharad. Dwi'n blwyddyn 7 yn Ysgol Uwchradd Bodedern. Dwi'n mynd i cymryd rhan Cystadleuaeth Rhif 9 ac dwi am canu Eidlfais, geiriau gan Oscar Hammerstein a cerddoriaeth gan Richard Rogers. Eidlfais, every morning you greet me, small and white, clean and bright, you look happy to meet me, blossom of snow, may you bloom and grow, bloom and grow forever. Eidlfais, Eidlfais, bless my homeland forever, blossom of snow,